Ис ахӕм адӕймӕгтӕ, ӕмӕ сӕ иуылдӕр номӕй-номмӕ зонынц. Фылдӕр хатт кӕд зонгӕ нӕ вӕййынц, уӕддӕр сын сӕ цардвӕндаг ӕнӕзонгӕ нӕ вӕййы. Фӕлӕ сӕйрагдӕр уый нӕу. Сӕйрагдӕр у, адӕмы зӕрдӕты рӕсугъд фӕд кӕй ныууагътой, аргъ сын кӕй кӕнынц, уый. Цӕмӕн афтӕ рауайы? Фыдӕлты фарн у адӕймагӕн йӕхи фӕзминаг хъуыддӕгтӕ ӕмӕ цӕстуарзондзинад. Уый, ӕвӕццӕгӕн, иу дзырдӕй зын зӕгъӕн у. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй нӕ абоны уазӕджы дӕр адӕмӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон адӕймагыл банымайӕн ис. Уӕвгӕ, Зӕнджиаты Чермены республикӕйы чи нӕ зоны, ахӕм стӕм ис. Абон та у мӕ уазӕг. Ӕрбацыди Чермен, баздӕм рагӕй куы нхъӕлмӕ кӕсын. Мидӕмӕ нӕм рахиз. Дӕ изӕр хорз. Ӕрбад дӕ хорзӕхӕй. Дуар дӕр ӕхгӕдтам. Куыд бахӕццӕ дӕ? Стыр бузныг, Хуыцауӕн табу. Ӕнцонтӕй нӕ ссардтай? Ахӕм рӕсугъд бынат уын и, нӕ ссаргӕ нӕ фыццаг фыццаг къахдзӕфӕй дӕр бӕрӕг. Уӕвгӕ телеуынынад цас кусыс, ӕвӕццӕгӕн арӕх уазӕг вӕййыс, фӕлӕ махмӕ нырма тынг арӕх не рбауайыс. Ӕви рӕдийын? Хонӕг мӕм нал вӕййы, мӕ ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй нӕ вӕййын афтӕ. Мӕнӕ дӕм мах фӕдзырдтам, уымӕн ӕмӕ мӕм цымыдисаг кӕсы дӕ цардвӕндаг дӕр, дӕхӕдӕг дӕр, стӕй уал азы уал азы хицаудзинады органты куыд бакусӕн ис ӕмӕ адӕймаджы цӕсгом ма фесафын, уый дӕр мӕм цымыдисаг кӕсы. Ӕмӕ абон ӕппӕт уыдӕттыл ӕвӕццӕгӕн ныхас кӕндзыстӕм. Жанна, ӕрмӕст ды цы ныхас загътай, уый мын рагӕй ничи дзырдта. Стӕй ӕвӕццӕгӕн мӕ уыйбӕрц фӕкус мӕ дӕ цӕсгом ма, ма фесаф, ма, ма счъизи кӕ, уый алы лӕгӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн уыдзӕни мӕнӕ Хуыцауы лӕвӕрды хуызӕн. Уымӕй хуыздӕр хӕрзиуӕг ын ничи ратдзӕни. Цӕмӕдӕр цӕрӕнбонты афтӕ хъуыды кӕнын, адӕймаг йӕ цард хъуамӕ афтӕ фӕцӕра, райсом ын йӕ цотӕн уайдзӕф куы ничи бакӕна. Мӕ райсомы бон нын нӕ, нӕ ном нӕ кӕстӕртӕ хӕсдзысты, цас мулк сын ныууагътай, уымӕй нӕ, фӕлӕ сын цы ном ныууагътай адӕмы хсӕнӕй. Ды дӕхӕдӕг ӕрцыдтӕ уыцы зондмӕ ӕви дын ӕй дӕ хистӕртӕ амыдтой? Цард алкӕмӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ царды къӕпхӕнтӕ алыхуызон вӕййынц. Ӕз кусын куы райдыдтон, уӕд ӕрыгон лӕппуйӕ уыцы рӕстӕг райкомы фыццаг секретарь уый бӕрзонд бынат уыди. Ой, Ӕрыдоны, нӕ? Ӕрыдоны, о. Мӕ искуыдӕм куы бацыдтӕн, уӕд мӕм адӕм йӕ цӕстӕй нӕ кастысты, мӕнӕ цы бынат кусын, фӕлӕ мӕхи куы бацамыдтон, уӕд иумӕ бафарстой, кӕй лӕппу дӕ, зӕгъгӕ. Мӕ сын куы загътон, мӕ фыды ном, мӕ фыды фыды ном, уӕд иумӕ ӕндӕр цӕстӕй кастысты. Уый тыххӕй мӕ дис кодтой, о, уый, дам, дӕ фыды дӕр, дам, ныххорз зыдтам, дӕ фыды фыды дӕр. Ӕмӕ уӕд бамбӕрстон, уыдон мын ныууагътой хорз ном. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы рӕстӕг ӕз дӕр уыцы хъуыдымӕ ӕрцыдтӕн. Цӕрын хъӕуы афтӕ, цӕмӕй дӕм райсом знаджы цӕстӕй мачи ракӕса, что дын дӕ цотӕн райсом мӕнӕ мӕнӕн куыд дзырдтой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ уӕд адӕймаг раст царди уӕд. Черменер, дӕ фыды ӕмӕ дӕ фыды фыды кой куы скодтай, уӕд дӕ хъӕлӕс дӕр гыццыл ферхӕцыд, дӕ цӕстӕ дӕр доны разылдысты ӕмӕ йе рдӕр ӕрттивынц. Афтӕ тынг сӕ мысыс ӕви цӕмӕн афтӕ уайы? Ахӕм ӕнкъарӕнтӕ дӕм цӕмӕн гуырын кӕнынц? Мысгӕ дӕр сӕ куы нӕ кӕнын, фӕлӕ адӕймаг йӕ ныййарджытӕй фылдӕр никӕй уарзы, ӕвӕццӕгӕн, ӕз афтӕ ӕмбарын. Ӕрыгонӕй куы баззайай нӕ хистӕртӕй, уӕд уый фӕстӕ уыдоныл хъуыды кӕнын зын вӕййы. Мӕ мӕ зӕрдӕ сынгӕг кодтай дӕ фарстатӕй ӕмӕ ӕндӕр ӕндӕр истӕуыл аныхас кӕнӕм. Афтӕ растдӕр зӕгъын. Ӕрмӕстдӕр ма иунӕг фарста. Йер дӕ мад дӕ фыды куы рхъуыды кӕныс, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сӕ ныхӕстӕй арӕхдӕр цавӕрдӕртӕ зӕрдыл лӕууынц. Куыд нысан, куыд фӕдзӕхст. Йер сӕ цавӕр ныхас никуы ферох кӕндзынӕ? Мӕ мад мын кӕддӕр афтӕ загъта. Мӕнӕ, дам, дӕ ахуырӕй гыццыл фӕкъуылымпы дӕ, ӕмӕ, дам, ӕз афтӕ ӕнхъӕлдтӕн, скъола хорз фӕуыдзынӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, дам, дӕхи тыххӕй, дам, дӕ кӕд нӕ фӕнды, уӕддӕр, дам, мӕ сӕрыл ахъуыды кӕ. Мӕн, дам, фӕнды, цӕмӕй скъола хорз фӕуай, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы ныхӕстӕ ӕз абон дӕр ма хъуыды кӕнын, уый тыххӕй ӕмӕ адӕймаг йӕ царды хъуамӕ фыццаджыдӕр йӕ къахдзӕф абара йӕ хистӕрты зӕрдӕмӕ куыд фӕцӕудзӕн, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уый куы хъуыды кӕна кӕстӕр, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ рӕдийгӕ дӕр никуы фӕкӕндзӕн йӕ царды мидӕг. Мӕм афтӕ кӕсы, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕн куы фӕзӕгъӕм хорздзинад, уӕд сын хъуамӕ дзурӕм фыццаджыдӕр ахӕм арфӕ. Дӕ хӕдзары бинонтыл хъуыды кӕ, дӕ ныййарджыты сӕр хъахъхъӕ ӕмӕ сӕ ма фӕхудинаг кӕ. Уыцы ныхас, уыцы хъуыды чи бамбара, кӕстӕртӕй никуы фӕрӕдийдзӕн, ис афтӕ хъуыды кӕнын. Мӕ мады ныхӕсты раджы скъола фӕдӕн иттӕг хорз. Уый раджы мӕхи тыххӕй нӕ. Уый раджы уыди уый. Адӕймаг йӕ ныййарджытӕ йӕ фарсмӕ куы нал вӕййынц, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, йӕ цотӕн уӕлдай буц митӕ фӕкӕны. Дӕуӕн ӕртӕ сты. Ӕмӕ сӕ буц дарыс? Ӕви цӕмӕй алцыдӕр уа йӕ бынаты? Иу йӕ дын радзурон. Ӕрдомӕн уыди иу сыхаг, тынг хорз адӕймаг, Хъуылатӕй Казик рухсаг уӕд. Ӕмӕ уыди хуымӕтӕг лӕг, фӕлӕ йӕ хӕдзар мӕ йӕ бинонтӕ кӕдфӕнды дӕр уыдысты мӕнӕ фӕзминаг. Мӕ уый афтӕ дзырдта, Чермен, сывӕллонӕн, дам, мын афтӕ кӕнын нӕ хъӕуы. Йӕ, мӕнӕ йӕ бар афтӕ, фӕлӕ, дам, лӕгъз кӕнын йӕ хъуын, хъуыны размӕ, цӕмӕй, дам, ӕй ӕвзӕр ахуыр ма скӕнай тыххӕй. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, уый тынг зондджын ныхас уыди. Мын-иу Казбек кӕй загъта, уый тыххӕй мӕ сывӕллонӕн бытъу-бытъу кӕнай, ӕвзӕр ахуырӕй кӕнай, кусынӕй куы нӕ ахуыр, уӕд дзы мӕнмӕ гӕсгӕ ницы рауайдзӕни. Ӕфхӕрын дӕр ӕй нӕ хъӕуы, фӕлӕ ӕгӕр ӕппӕлын дӕр нӕ хъӕуы ницӕмӕн. Ну, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ цот мӕнмӕ гӕсгӕ хъалахуыр не сты, уӕд хъалхаст дӕр не сты. Сӕрыстыр сӕ дӕ? Ну, нырмӕ ма уыдтӕн, фӕлӕ мӕнӕ ма сӕ амонд куы ссариккой, мын бынтон ӕхсызгон. Уый дӕр ма дзы. Уый дӕр ма дзы. Уӕд фыды фыды мӕ чызджы фыд нӕма дӕ, нӕ? Нӕма. Хъӕлмӕ кӕсӕм. Ой, дӕ бӕллицыл банымайӕн ис? Ма ӕртӕккӕ йӕ тӕккӕ ахсджиагдӕр бӕллиц у нӕ бинонты. Ӕмӕ дын мӕ цӕст уарзы. Цавӕр бинонтимӕ бахӕстӕг кӕнын фӕнды, афтӕ куыд рауайа. Ӕмӕ иугӕр бинонты кой скодтон, уӕд та мӕм цымыдисаг фӕкасти. Уӕддӕр ирон адӕм кӕддӕриддӕр сӕ цотӕн хъуыддаггӕнгӕйӕ мыггагмӕ кастысты. Уӕвгӕ иннӕ хъуыддӕгты дӕр. Искуыдӕм цӕугӕйӕ, искӕмӕн аргъ кӕнгӕйӕ, фӕстӕмӕ фӕкӕсгӕйӕ, размӕ, фидӕнмӕ бӕллицтӕ ӕвӕргӕйӕ, кастысты мыггагмӕ. Мыггаджы ном хъуыдыгӕнгӕйӕ, кӕимӕ бахӕстӕг кӕндзынӕ, кӕдӕм цӕудзынӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мыггаджы фарн дӕуӕн цы у? Уымӕн ӕмӕ ды дӕ мыггаг уарзыс, уый зонын, сӕрыстыр дзы дӕ, кадджын мыггаг у, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕумӕ уый уӕлдай ӕнкъарӕнтӕ гуырын кӕны. Ирон лӕджы куы бафӕрсынц, значит, чи дӕ, зӕгъгӕ, уӕд йӕхи куыд бацамоны, нӕ бирӕтӕ рох кӕнын райдыдтой. Ӕмӕ ӕмбӕлгӕ та кӕны афтӕ. Мӕн куы бафӕрсой, хъуамӕ Ӕз кӕдфӕнды дӕр афтӕ мӕхи фӕамон. Ӕз дӕн Зӕнджиаты Махары фырт Чермен. Афтӕ цӕмӕ фӕзӕгъынц? Уый тыххӕй мӕ фыццаг адӕймаг зӕгъа йӕ мыггаг, йӕ фыды ном, уый фӕстӕ йӕхи бацамон. Уый тыххӕй мӕ мыггаг у се ппӕтӕй уӕлдӕр ӕвӕрд. Фыды ном хъуамӕ нӕлгоймаг, сылгоймаг дӕр хъуамӕ хӕсса царды нӕджыт сӕрыстырӕй. Уый фӕстӕ та дӕхӕдӕг, дӕхи, дӕхӕдӕг цы дӕ, уый дын адӕм, адӕм райсом аргъ скӕндзысты ӕмӕ дын уыдон дын зӕгъдзысты, цы дӕ царды дӕ исты рауади, дӕхӕдӕг дӕхицӕн аргъ куы кӕнай, уый раст нӕу. Ер. Кӕй загътон, ноджы цӕрӕнбонты сӕрыстыр дӕн мӕ мыггагӕй. Ну, архайын дӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ мыггагӕн гыццыл кад скӕнон, мӕ мыггаджы исты мын кӕд мӕ хистӕртӕ бабар кӕнынц хорздзинад саразынмӕ, уӕд мӕхи никуы бамбӕхстон. Фӕфӕнды мӕ фылдӕр цыдӕртӕ скӕнын. Ис нӕм раппӕлинаг, мӕ искуы хатт афтӕ дӕр срӕдийын. Чидӕр бацӕуы ӕмӕ фӕзӕгъы, мӕнӕ ма нын уый скӕнут. Стӕй фӕзӕгъын, ды кӕй домыс, уый нӕхи мыггаджы дӕр уыди, фӕлӕ мах скодтам нӕхи мыггаджы номӕй. Мах сывӕрдтам Зӕнджиаты Бабуйӕн цырты хуызӕн значит, уӕлӕ аргъуаны Алагиры, значит, мах сывӕрдтам, значит, номыджы фӕйнӕг Дигорайы скъолайы Николайӕн, Валодяйӕн Зӕнджиаты мах сывӕрдтам скъола цы скъола хӕссы йӕ ном, что цы уынг хӕссы йӕ ном, уыцы уыцы бынӕттыл сывӕрдтам нӕ мыггаджы ном, нӕ мемориалон фӕйнӕджытӕ. Мемориалон фӕйнӕджытӕ. Хорздзинӕдтӕ нӕ фӕфӕнды кӕнынмӕ, уымӕй дӕр сӕрыстыр вӕййӕм. Что адӕймагӕн ӕхсызгон нӕ вӕййы, мыггаджы хорз лӕгтӕ кӕнӕ сылгоймӕгтӕ куы вӕййы, мыггагӕн уыдон кӕнынц ӕгъдау, мыггаг уӕлдӕр исынц. Ирыстоны ис тынг фидар мыггӕгтӕ, фӕзминаг чи сты. Ӕвӕццӕгӕн мӕ бирӕтӕм кӕсын хъӕуы, цӕмӕй ма алкӕй мыггаг дӕр ахӕм номдзыд, номдзыд лӕгтӕ уа, зӕгъгӕ. Ис гыццыл чысыл мыггаг, фӕлӕ сӕм ахӕм лӕгтӕ разыны, инӕлӕрттӕ, профессортӕ, производствойы чи бакуыста, стыр лӕгтӕ чи сси, Ӕмӕ сӕм кӕстӕртӕ тырнгӕ фӕкӕнынц, уыдоны хуызон сӕ фӕнды. Царды дӕр ахӕм къахдзӕфтӕ кӕн. Уый раст у мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг раст. Нӕ фыдӕлтӕ раст адӕм уыдысты. Мыггагмӕ кастысты. Мыггагмӕ кастысты ӕнӕмӕнгӕй. Ӕмӕ дӕм гыццыл ахӕм иннӕрдӕм фарста радтон. Дӕ цот хъуыддаг кӕнынмӕ куы хъавой, уӕд кӕимӕ бахӕстӕг кӕнынмӕ хъавынц, уыцы мыггагмӕ кӕсдзынӕ? Ну, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ сӕ амонд куы ссарой, уӕд фыццаджыдӕр сӕхи бар сты, нӕ уыдонӕй хъуамӕ сӕхӕдӕг зӕгъой. Фӕлӕ фӕндгӕ мӕ куы нӕ кӕндзӕни, цӕмӕй нымад мыггагӕй уа, къабазджын уой, значит, бинонтӕм дӕр кӕсын хъӕуы, цы цавӕр бинон. Фӕлӕ Хуыцау цы радта, уый уыдзӕни. Ныр гыццыл рӕстӕг аивта, нӕ? Рӕстӕг аивта, ӕмӕ мӕ мӕнӕ ды кӕй загътай, уыцы хъуыды мӕ цӕмӕдӕр афтӕ кӕсы. Раздӕр-иу ну, ахӕм ныхас уыди, банымыгътой, зӕгъгӕ, нӕ? Мӕ-иу уыцы бинонтӕ цӕмӕдӕр уыдысты фидардӕр сты, уӕд-иу хуыздӕр фӕцардысты. Куы-иу сӕ Куы сӕ ссардтой, ӕртӕккӕ нӕ фӕсивӕд цӕмӕдӕр фӕтагъд кӕнынц, нӕ кӕрӕдзи чысыл рӕстӕг фӕзонынц мӕ бинонтӕ саразынц мӕ та бинонтӕ фехӕлынц цӕмӕдӕр. Ахуыр кӕнын дӕр ма сӕ хъӕуы. Бинонты хистӕртимӕ куы цӕрай, дӕхӕдӕг бинонты хицау куы нӕ куы уай кӕнӕ хицӕн бинонтӕй, уӕддӕр дӕхи куыд дарын хъӕуы, уый дӕр сын амонын хъӕуы. Стӕй иу чидӕр, уӕвгӕ арӕх фӕзӕгъынц уыцы ныхас, сывӕллоны бинонты цардмӕ хъӕуы цӕттӕ кӕнын ӕмӕ ахуыр кӕнын, куыд лӕппуйы, афтӕ чызджы дӕр. Тынг раст ныхас у. Чермен, иугӕр гыццыл раздӕр фӕскомцӕдисы кой скодтам ӕмӕ райкомы кой, уӕд ды дӕ фӕллойадон фӕндаг райдыдтай фӕскомцӕдисӕй. Фӕкуыстай Ӕрыдоны райкомы, стӕй дӕ равзӕрстой Уӕрӕсейы фӕскомцӕдисонты центрон комитеты секретариатмӕ, нӕ? Куыд рауад афтӕ, ӕмӕ хуымӕтӕг ӕрыгон лӕппу, ӕрыдойнаг, ӕмӕ сси центрон комитеты уӕнг? Тырныдтай уымӕ? Ӕви дӕ адӕм федтой? Никуы тырныдтон, мӕ сӕрхъуыды дӕр никуы уыди. Уыцы рӕстӕг цард уыди растдӕр ӕнӕбон. Уӕд ӕз куыстон ахӕм адӕмимӕ, мӕнӕй лӕг чи сарӕзта, уыдон. Ӕз сӕ абон онг дӕр бузныг дӕн. Царды мыл уыдон цӕуыл сахуыр кодтой, ныр дӕр ма уыцы хӕзнатыл хӕцын. Мӕ алы ран дӕр уыди, ӕвӕццӕгӕн, мӕ амонд уыди, мӕ-иу кӕм куыстон, уым разынди ахӕм зондджын адӕм. Мӕ кастысты. Ма кӕд Йӕхи хуыздӕр чи вдисы. Йӕхи хуыздӕр чи вдисы, ӕвӕццӕгӕн, суинаг лӕппу мын ӕнхъӕлыдысты ӕмӕ мын ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй фӕхӕцдысты кӕнӕ мӕ размӕ уыдон тардтой. Уӕд, уыцы, уӕд ахӕм рӕстӕг уыди. Адӕймаг йӕхи хъаруйӕ архайдта, цы у, уый равдыста, фӕлӕ йын аргъ та кодтой йӕхицӕй зондджындӕр ӕмӕ хистӕр чи уыди, уыцы адӕм. Ӕмӕ ма ды уӕд афӕрсон, уӕды рӕстӕджы фылдӕр цавӕр миниуджытӕн аргъ кодтой? Фыццаджыдӕр кастысты адӕмӕн йӕ уды хатмӕ. Зондӕй иуылдӕр иухуызон уыдысты. Кусын дӕр уыд, се ппӕты дӕр фӕндыди. Ӕмӕ куыстмӕ цы цӕстӕй кӕсы, адӕмимӕ куыд цӕры, йӕ паддзахадмӕ йӕ зӕрдӕ куыд цы зӕрдӕ дары, йӕ адӕмы куыд уарзы, йӕ цавӕр бинон, уыдонмӕ дӕр-иу кастысты. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы миниуджытӕ иумӕ бабӕтгӕ-иу сарӕзтой лӕгӕй, бӕззы ацы лӕг уыцы куыстмӕ ӕви нӕ бӕззы. Фыццаджыдӕр йӕ сӕры зондахаст, йӕ кусынӕн йӕ фӕрӕзтӕ кусын зоны, уарзы кусын. Вӕййы афтӕ нӕ мӕнӕ йай мын бабар кодтой, мӕнӕ ардыгӕй ардӕмӕй кӕнын нӕ дарддӕр мӕ ницы хъӕуы, фӕлӕ ма дзы уымӕй уӕлдай ис акусӕн ӕмӕ хъуыддаг хуыздӕр уыдзӕнис. Тодӕй ис кӕнӕн уый тыххӕй мӕ мын уый бабар кодтой. Иннӕ та кусы афтӕ зӕрдиагдӕр скӕнон, уый тыххӕй мӕ адӕмӕн цыдӕр пайда ӕрхӕсдзӕн кӕнӕ дзы цыдӕр хорз хъуыддаг разындзӕн, зӕгъгӕ, срӕздзӕни. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ афарстон, ӕвӕццӕгӕн бамбӕрстай. Уӕд ахӕм миниуджытӕн аргъ кодтой ӕмӕ хуыздӕрты размӕ тардтой, ӕххуыс сын кодтой. Ныртӕккӕ та размӕ чи рацӕуы ӕмӕ ну, ахӕм ныхас баззад, размӕ йӕ тӕрын, зӕгъгӕ, нӕ размӕ йӕ кӕнынц. Уыдон та цавӕр миниуджытыл хӕст сты ныры дуджы? А фӕстаг рӕстӕг ӕгӕр фӕдзурын уыцы хъӕндзинӕдты тыххӕй ӕмӕ бирӕ зӕрдӕмӕ нал цӕуы, нӕм хӕрам дӕр кӕнынц, фӕлӕ куы нӕ сӕ дзурӕм, нӕ уӕд фылдӕр рӕдийдзыстӕм. Мӕнӕ ма афтӕ цард ма кӕсут, значит, сывӕллон цалынмӕ скъола фӕуа, институт фӕуа, цы йӕ профессийыл акуса, значит, уӕдмӕ йын ӕцӕгӕн мӕ бынаты вӕрӕн. Директорӕй никуы вӕрдтой, нӕ ахӕм лӕджы мӕнӕ институт фӕци. Чи нӕ бакуыста. Чи нӕма бакуыста, йӕ куыст чи нӕма базыдта. Ныр та ахӕм рӕстӕг разынди, ӕрлӕууыди мӕ адӕймаг кусын нӕ зоны, нырма царды къахдзӕфтӕ нӕма кодта. Мӕ сывӕрынц бӕрнон бынаты. Мӕ куыст дӕр нӕма зоны, мӕ зондджын лӕг афтӕ фӕкӕны, кӕд куыст нӕ зонын, уӕд мын чидӕр хъуамӕ баххуыс кӕна. Мӕ зӕронд кусджыты ӕрӕмбырд кӕны мӕ сын фӕкӕсут мӕм, зӕгъгӕ. Семӕ уынаффӕ О, уынаффӕ кӕны мӕ сӕ бафӕрсы, зондджындӕр чи у, нӕ, афтӕ дӕр нал кӕнӕм. Чи рбацӕуы, уыдон зӕронд кусты антӕры мӕ рбакӕна йӕхи хуызӕн, куыст чи нӕ зоны. Ахӕм бынат, что уыцы бӕрнон бынатмӕ чи рбацӕуа, уымӕн райсом хорздзинад цы скӕндзӕн, уый ма ахъуыды кӕнӕм иумӕйагӕй. Абон бирӕтӕ афтӕ кусынц, мӕнӕ хицауады зӕрдӕмӕ фӕцӕуон, дарддӕр мӕ мӕт дӕр нӕй нӕджыд. Цы кусы нӕджыд, уый йӕм нымад дӕр нӕу, фӕнды сӕм афтиддӕр мӕнӕ хицауы зӕрдӕмӕ фӕцӕуон, зӕгъгӕ. Иннӕ куыстӕй ферох вӕййы. Йӕ бӕллӕх у абон бирӕ хицау бынӕтты чи кусы, уыдонмӕ цӕмӕдӕр мӕм афтӕ фӕкӕсы, адӕм сӕм цыма нымад дӕр никуыцӕй ставд. Мӕнӕ йын бабар кодтой, нӕ мӕ мӕнӕ мӕхи равдыстон, гӕххӕттыл хорз фыссӕгтӕ и проценттӕ скодтон, йойадыл фӕци Бирӕ адӕмти, бирӕтӕ адӕмимӕ сӕ бон дзурын дӕр нӕу. Адӕм ӕрбацӕуынц хицауадмӕ сӕ Йӕ зӕрдӕйы рыст хъаст бакӕн мӕнӕ, фӕлӕ йӕм цӕмӕй фӕкӕсой, цыдӕр хъуыддаг нӕ йын рӕзы, цӕмӕйдӕр ӕм фӕкӕсын хъӕуы. Йӕ хорз цардӕй сӕм ничи цӕуы нӕджы. Мӕ уыцы адӕмӕн кӕд дӕ бон фӕкӕсын нӕ, уӕддӕр ӕм лӕгъз цӕстӕй ракӕс нӕджыд. Мӕ нӕ бамбарын кӕ, абон нӕ бон нӕу, фӕлӕ райсом дӕм фӕкӕсдзыстӕм, зӕгъгӕ. Уый дӕр нӕм нал и. Бирӕ рӕтты Кусын райдыдтой ахӕмтӕ, кӕйдӕр зонгӕ, кӕйдӕр фырт, кӕйдӕр чызг. Хорз у, зондджын куы кусын сӕ куы фӕнда, кӕйдӕр фырт у, уымӕн кӕсын ницӕмӕн хъӕуы. Фӕлӕ афтид уый тыххӕй бынаты вӕрын, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ раст нӕу. Ме рдӕбон дӕхӕдӕг нӕ загътай, ахӕм фӕзынд арӕхӕй-арӕхдӕр ӕмбӕлы. Нӕхиуӕтты, нӕ зонгӕты, стӕй мӕм ма кӕй зӕрдӕмыл фӕхудӕд, фӕлӕ йӕ дзыпп дзагдӕр кӕмӕн у, уыдон. Арӕх ӕмбӕлынц? Ахӕмтӕ фылдӕр кӕнын райдыдтой, хъыгагӕн. Иу ӕвзӕр хабар ма нӕм цы зоныс, бирӕ хицауадӕн сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, сӕ хъӕндзинӕдтӕ сын куы фӕдзурынц, уый. Ӕмӕ бирӕтӕ семӕ чи кусы, уыдон уынынц ӕй рӕдийынц, хицау рӕдийы, мӕнӕ нал дзурынц, ацы, ацы хъуыддаг афтӕ кӕнӕн нӕй, уый тыххӕй мӕ уый рӕдыддзинад у, мӕ сраст кӕнӕм. Нӕ йӕм уӕндын дзурын, уый тыххӕй мӕ... Сӕ бынатӕй фӕхаудзысты. Сӕ бынатӕй фӕхаудзӕн, фӕхӕрам ӕм уыдзӕни, ӕмӕ нал уӕндын дзурын. Раздӕр та уыди, ӕрбадтыстӕм, спор дзы уыди, нӕджыд кӕрӕдзийӕн фӕхыл стӕм, фӕлӕ рахастам раст уынаффӕ. Уый тыххӕй мӕ цалдӕр лӕджы иу хъуыддаг, бирӕ адӕмы сӕ хъуыдытӕ куы зӕгъой, уӕд уымӕй райгуыры нӕджыд раст уынаффӕ. Мӕ уыцы уынаффӕтӕ царды чи кодта, уыдон-иу нымад адӕм уыдысты. Абон та мӕнӕ ӕндӕрхуызон сӕхи дарынц, хъыгагӕн. Чермен, ды бирӕ азты фӕкуыстай паддзахадон ӕмӕ муниципалон структурӕты. Уымӕй уӕлдай ма дзӕвгар рӕстӕг акуыстай республикӕйы паддзахадон комитеты исбонӕн, хъалонтӕн ӕмӕ ӕхцайы ӕхца чи ӕмбырд кодта, уыцы комитеты сӕрдарӕй. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ дӕ къухты бирӕ ӕхца ацыди, бирӕ ӕхца федтай куыстмӕ гӕсгӕ. Гӕххӕттыл сӕ федтон. Гӕххӕттыл, о. Фӕлӕ йӕ программӕйы райдиан куыд загътон, афтӕмӕй уӕддӕр дӕ къухтӕ ӕмӕ дӕ цӕсгом нӕ фӕчъизи кодтай. Куыд дӕм кӕсы, адӕм, адӕмы зондахаст аивта бӕрнон кусджыты ӕхца адӕймаджы халы ӕмӕ ӕнцон у ӕви нӕ хи бауромын, цӕмӕй дзы ма фӕхъӕстӕ уай? Жанна, иу ныхас дын зӕгъон афтӕ. Бирӕ адӕм афтӕ хъуыды кӕны, мӕнӕ бынаты цы лӕг и, нӕ, уымӕн ын ӕвналгӕ нӕй мӕнӕ цыдӕр фӕрӕзтӕм, йӕхирдӕм фӕкӕна. Цӕмӕдӕр сӕ нал уырны, ис ахӕм адӕмтӕ, ӕз бирӕтимӕ фӕкуыстон, значит, мӕ паддзахады хцатӕм никуы бавнӕлдтой, значит, фӕкуыстой цӕрӕнбонты, мӕнӕ куыд ӕмбӕлы сӕ кусӕгӕн, значит, йӕ мыздыл куыста йӕ цӕсгом нӕ фӕчъизи куы. Ахӕм адӕмтӕ дӕр бирӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, афтӕ сси мӕ бынаты кусут, ӕнӕмӕнгӕй давӕг дӕ кӕнӕ мӕнӕ гыццыл рӕстӕджы фӕстӕ сисынмӕ дӕр нал бӕздзынӕ. Мӕнӕн мӕ бон у зӕгъын афтӕ, ӕз бирӕ хорз адӕмимӕ фӕкуыстон. Абон дӕр сын бузныг дӕн, Уый тыххӕй мӕ паддзахадыл бакуыстой зӕрдиагӕй. Сӕхи нӕ фӕчъизи кодтой, никуы бавнӕлдтой нӕ паддзахады рӕбынмӕ, паддзахады хсӕн. Ахӕм, о, ахӕм адӕмтӕ бирӕ. Мӕ уыдонӕн хъуамӕ бузныг дӕр дзурӕм, что сӕ ма рох кӕнӕм, значит. Уыдон цӕмӕдӕр рохатмӕ Тӕрсгӕ кодтой ӕви сӕ зонд афтӕ уыди? Сӕ зонд афтӕ уыди. Уыдон афтӕ сахуыр сты. Мӕнӕ ма советский власты рӕстӕг чи куыста, уыдон ӕй зыдтой афтӕ. Давӕн нӕй паддзахадӕй, уый уыцы хца сты, мӕнӕ адӕмы хца, паддзахады хца сты. Мӕ сӕ кӕмӕн ӕмбӕлынт, уырдӕм хъуамӕ бахӕццӕ уой нӕджын. Ӕз ӕй ӕз ахӕм рӕстӕг рыййӕфтон, нӕ мӕ паддзахадмӕ хца нал уыди, нӕ бон мызд бафидын нӕ уыди. Мӕнӕ куы фехӕлдыстӕм, пенситӕ нӕ бон фидын нӕ уыди, нӕ. Афтӕ уыди, ахӕм рӕстӕг уыди, нӕ мӕ къуыри фӕстӕ Ссад цӕмӕй балхӕнӕм, уыцы хца дӕр-иу нӕм нӕ уыди. Мӕ хъуыды кодтам, райсом дуканиты дзул куыд уӕй кӕндзыстӕм, зӕгъгӕ. Ахӕм уавӕрты дӕр цардыстӕм. Мӕнӕ уыдон рох кӕн цӕмӕдӕр райдыдтой нӕ. Паддзахадыл чи кусы, значит, уыдон се ппӕтӕн уыцы уавӕртӕ нӕй давыны уавӕртӕ. Мӕ сӕ се ппӕт иухуызон ма хонӕн. Сӕ 90% сты уыдон хорз адӕм. Мӕ сын хъуамӕ паддзахад бузныг дзура, афтӕ зӕрдиагӕй мӕ раст кӕй кусут паддзахадыл. Ой, мах та сын мызд дӕр нӕ фидӕм, значит, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, цӕмӕй сӕ бинонты хӕссын сӕ бона. Уый ныртӕккӕ? Ныртӕккӕ Ӕмӕ уӕд дӕумӕ гӕсгӕ... Экономикӕмӕ куы ацӕуӕм, нӕ зӕгъдзыстӕм, инфляци куыд уый зонӕм, ӕргътӕ куыд рӕзынц, уый. Мӕ ма абарут, мызд куыд рӕзы, уый дӕр. Хуымӕтӕг кустӕн Ӕмӕ уӕд дӕумӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ иуылдӕр бынаты сбадынмӕ цӕмӕ тырнынц? Алкӕй дӕр хицау уӕвын цӕмӕн сфӕндыд? Уый тыххӕй мӕ Зын у, хца дзы нӕ фидынц, лӕг сын мӕгуыр тӕригъӕд кӕнын дӕр райдайы. Ды мӕм ӕргом фарстатӕ дӕттыс, мӕ нын сӕ ӕз дӕр ӕргомӕй дзурдзынӕн. Бирӕтӕм афтӕ кӕсы, бынат куы бацахса, уӕд йӕхи хабӕрттӕ хуыздӕр кӕндзӕни. Мӕ фыццаджыдӕр раздӕр-иу уыди афтӕ, бынаты цы лӕг куыста, уый-иу паддзахадыл ма адӕмыл хъуыды кодта, уый фӕстӕ та йӕхиуыл. Ныр та иннӕрдӕм ӕрзылдысты. Фыццаджыдӕр хъуыды кӕны йӕхиуыл, йӕхи хабӕрттӕ, иннӕ хабӕрттӕ та уый фӕстӕ фӕлӕудзысты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ фылдӕр, сӕ фылдӕр тырны уыцы бынӕттӕм, мӕ гӕсгӕ афтиддӕр уый тыххӕй. Чермен, ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, коррупциимӕ тох кӕнӕн ис? Йӕ зӕгъгӕ дӕумӕ уыцы бартӕ куы уаиккой, уӕд цы саразис? На, йӕ ды тох кӕнӕн куыннӕ и. Мӕнӕ зӕххы къорийыл бирӕ паддзахадтӕ ӕмӕ ис дзы коррупци, фӕлӕ мӕнӕ Уӕрӕсейы куыд афтӕ не сты. Стод мӕнӕ нӕ фарсмӕ Гуырдзыстон нӕ уыди, нӕджы мӕ уыдонӕй фылдӕр гӕртӕмттӕ чи иста. Уый фӕстӕ сӕ афтӕ скодтой, цӕмӕй нал уӕндынц гӕртам исын, сӕ бынатӕй фӕхицӕн уыдзысты. Цӕмӕй гӕртам ма иса наджы бынаты цы лӕг кусы, уымӕн хъуамӕ скӕной ахӕм мызд, мӕ йӕ бинонты фаг куы дӕ, мӕ йын куыд тӕрса, ацы бынатӕй куы фӕхауӕццагон, уӕд райсом никуал ссардзӕн ахӕм куыст. Стод уыйбӕрц мызд дӕр мӕ никуы фиддзысты. Мӕ мӕ бинонтӕ райсом нӕ къӕбӕрӕй бай... Уымӕй куы тӕрса, уӕд кусгӕ дӕр кӕндзӕни, суӕд гӕртӕмттӕ дӕр нӕ исдзӕни. Ӕмӕ цӕмӕй уый, цӕмӕй уый ма уа, уый тыххӕй паддзахад хъуамӕ уыдоныл ахъуыды кӕна. Значит, иуырдыгӕй адӕм сӕ афтӕ дзурынц, иуылдӕр ахӕм ӕвзӕртӕ не сты, нӕ сӕ фылдӕр сты заманайы адӕм, хорз адӕм. Гӕртам чи исы, нӕ уыдон тъӕрын хъӕуы сты, уӕд цӕмӕй ма исой тыххӕтӕ сын ахӕм, куыд загътон, сӕ мызд фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы, дыууӕ-ӕртӕ хатты фылдӕр. Кӕйдӕрты сӕ куыстӕй ис фӕиуварс кӕнын нӕджы мӕнӕ пайда кӕмӕн нӕй. Абон иу лӕг паддзахады бынӕтты чи кусы, уыдон ӕртӕ лӕджы бӕсты иу йӕ бон у бакусын. Йӕ мызд дӕр ӕртӕ хатты фӕфылдӕр кӕнӕд. Иннӕтӕ та кусӕнт ӕндӕр бынӕтты, кӕд ахӕм зондджын нымад сты, уӕд. Чермен, мӕ мамӕ дӕ хъуыдытӕ базонын фӕнды. Йе рды фӕскомцӕдисон уыд коммунистон партийы уӕнг дӕр. Нӕ? Ӕмӕ-иу раздӕр депутатты ӕвзӕрстой хуымӕтӕг адӕмӕй. Заводы, фабрикты, хъӕууон хӕдзарады кусджытӕй. Ныр та сӕ фылдӕр сты амалхъом адӕм, бӕрнон бынӕтты чи кусы, хицауады уӕнгтыл нымад чи у. Ома дзы хуымӕтӕг адӕмы стӕм хатт фендзынӕ. Цӕмӕн афтӕ аивта цард, куыд дӕм кӕсы? Куыд хуыздӕр уаид, раздӕрау хуымӕтӕг адӕм сӕ цард зонгӕйӕ куыд хъуыды кӕной закъонтыл, ӕви ныртӕккӕ куыд у афтӕ? Ма, ма мыл бахуд, фӕлӕ иуӕттын зӕгъон, ууыл дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы. Хуымӕтӕг адӕм кӕй хуыдтам, нӕ уыдон уыдысты заводы чи куыста, фермӕты чи куыста, хуым чи кодта, ӕхсӕвӕй-бонӕй чи куыста, ахӕм адӕм. Бирӕ, бирӕ ма абон ахӕм адӕм. Нӕ заводтӕ сӕ фылдӕр ӕхгӕд сты. Нӕ, нӕ къалхозтӕ мӕ совхозтӕ фехӕлдтам. Значит, фермӕтӕй бӕрц нал и. Хъогдуцджытӕ нӕй, значит, фермӕмӕ чи кӕсы, уыдон фӕкъаддӕр, сӕ нӕмыс бирӕ фӕкъаддӕр и, значит. Ну, царддӕр размӕ цорд, ӕмӕ знон дӕс лӕгӕй цы куысты, абон иу сбаддзӕн мӕ иу трактор уый бӕрц бахуым кӕндзӕн, байтаудзӕн, рымбырд кӕндзӕни, уый дӕр ма дзы. Ӕмӕ иуӕй уыцы адӕм нал и, мӕнӕ раздӕр хуызӕн чи уыди, ахӕм адӕм нӕ Иннӕмӕй та абон растдӕр уайд афтӕ ӕмӕ закъӕттӕ чи кӕны, нӕ уыцы адӕм уыцы куыстӕттӕмӕ куы ницы кӕниккой. Мӕнӕ профессионалон куыст. Уадз мӕ къаддӕр уой нӕ, фӕлӕ хъуамӕ зоной нӕ, ацы закъон фӕлтӕрдджындӕр уыдзӕни. Уый тыххӕй мӕ хъыгагӕн афтӕ уай, ацы ныхас арӕх дзурын райдыдтон нӕ, хъыгагӕн. Иу лӕг дӕр нӕ зоны, нӕджыт, мӕнӕ закъон куы фӕхъӕлӕс кӕны, нӕ, уӕд ӕй кӕрӕг-кӕронмӕ нӕ зондзӕн. Уый тыххӕй мӕнӕй ахӕм адӕммӕ медицинӕ дӕр зондзӕни, ахуырдзинад дӕр зондзӕни, мӕнӕ хъӕууон хӕдзарад дӕр чи зоны, нӕ змӕлы, йедмӕ куыд арвитӕм космосмӕ, уый дӕр нӕй. Алчидӕр зоны йӕхи хай. Мӕ раздӕр ӕвзӕрстой депутаттӕ уый тыххӕй, нӕ мӕ закъонмӕ, нӕ хъӕууон хӕдзарадмӕ чи ахӕм адӕм дзы куы дӕ депутатты хсӕн, уӕд уыдон иннӕтӕн дӕр иу бамбарын кодта, йӕ закъон раст у ӕви нӕу, мӕ уыдонмӕ хъуыстой, о, мӕ уыдон зыдтой, уыцы закъӕттӕ адон хуыздӕр зыдтой, иннӕ закъӕттӕ иннӕтӕ мӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой, мӕ сӕвзӕрстой алы Иумӕ ныхасгӕнгӕ. Иумӕ ныхасгӕнгӕ. Тыхӕй ма сӕ хъуыды загътой нӕмӕ иннӕтӕ сӕм хъуыстой. Тыхӕй ма ды заводы чи кусы, нӕ уый хъӕууон хӕдзарады чи кусы, уымӕ хуыздӕр байхъусдзӕн. Уый йӕ нӕ зоны, куыд у закъон. Ныр та афтӕ рауади, байхъусӕм, уӕд алы хъуыддаг дӕр зонынц кӕрӕй-кӕронмӕ. Афтӕмӕй бирӕ закъӕттӕ ахӕмтӕ вӕййы ӕмӕ царды ӕвзӕрдзинад йеддӕмӕ пайда дӕр нӕ хӕссынц. Лӕгӕй куы нӕ мбарай, ацы закъон райсом цы пайда ӕрхӕсдзӕни, нӕ, уӕд ӕй хъуамӕ йӕ къух ма дара. Мӕнӕ тыххӕй мӕн афтӕ загътой, дӕ къух сдар. Абон та бирӕтӕ сӕ фылдӕр ӕрӕмбырд сӕ кӕнынц, мӕ сын фӕзӕгъынц, мӕнӕ ацы закъоныл афтӕ скӕлӕс хъӕуы. Ӕмӕ хъӕуы ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ кӕнӕ мӕнӕ ды кӕй загътай, раздӕры хуызӕн куыд уыди, уӕд фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы нӕ депутатты. Кӕнӕ та сӕ фӕкъаддӕр кӕнын хъӕуы ӕмӕ сын мызд бафидӕм, ӕмӕ хъуамӕ уой зӕгъон, профессионалтӕ, юристтӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр. Цӕгӕйдӕр закъон мӕнӕ хорз чи зоны ӕмӕ чи ныффыссӕни, адӕмы цард чи фӕхуыздӕр кӕндзӕн, ахӕм закъон. Ӕмӕ иугӕр уый бӕлвырд къабазы специалист у, уӕд дӕхи загъдау, уый ӕрмӕстдӕр уыцы куыст зондзӕн хорз. Иннӕ къабӕзты куыст та куыдӕй базондзӕн? Рох ма кӕнӕд, алы парламенты дӕр сты, уӕд дӕлӕ Мӕскуыйы Госдумӕйы дӕр сын ис консультанттӕ хинынц. Госконсультанттӕ сты Мӕнӕ йӕ Чи бамбарын кӕндзӕн? Чи йын бамбарын кӕндзӕн, депутатӕн Иосы закъон ахӕмтӕ сты, уыдон сӕ фӕцӕттӕ кӕнынц. Уыдон та сӕ куыст хуыздӕр зонынц. Уый тыххӕй ма дзы чи дохтырӕй куыста, чи дзы уыди знон инженер, чи дзы уыди нӕджыд ахуыргӕнӕг, алыхуызон адӕм. Уыдон зонынц уыцы куыстуаг хуыздӕр иннӕтӕй. Консультанттӕ уый тыххӕй хины. Мӕ сӕм хъуамӕ хъусгӕ кӕной депутаттӕ уыцы адӕммӕ. Уыдон сын хъуамӕ бацӕттӕ кӕной раззакъӕттӕ ӕмӕ нӕ бамбарын кӕной, ацы закъон, закъон хъӕуы уый тыххӕй, цӕмӕй мӕнӕ афтӕмӕй афтӕ цард фӕхуыздӕра. Ӕмӕ хуыздӕр кӕны? Кӕмӕндӕр о. Дарддӕр та уыцы темӕ кӕнӕм, Чермен, ӕмӕ ныр ды бирӕ азты дӕ горӕты муниципалон сконды сӕрдары хӕдивӕг. Алцыдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Йе рзӕгъгӕ дӕ бон куы уаид, дӕ уынаффӕйӕ аразгӕ куы уаид алцыдӕр, уӕд цы аивис горӕты фӕткӕвӕрды кӕнӕ исты ногдзинад кӕд ӕрбахӕссис? Мӕнмӕ гӕсгӕ, горӕты мӕ ныртӕккӕ хицауад куыд дихтӕ у, афтӕ хъуамӕ ма уа. Мӕнӕ цӕмӕ закъон чи кодта, О местном самоуправлении уыдон барӕй скодтой закъон, цӕмӕй паддзахады ӕвзӕрдӕр цӕра. Иухатт мӕм афтӕ фӕкӕсы. Абон горӕты ис сӕргълӕууӕг, фыццаг лӕг, горӕт хицау, Хӕдарцаты Махар. Горӕты ис депутаттӕ, собрание представителя. Ис дзы администрация местного самоуправления. Мӕнӕ это Мэри кӕй хонынц? Мэри кӕй хонынц, это афтӕ не скӕндзӕн, ну, правительство города. Ӕмӕ утӕппӕт адӕм хъӕуынц? Ӕмӕ куыд у, алкӕмӕн дӕр дзы хицӕн бартӕ, нӕ? Мӕ афтӕ рауайы, ӕз ӕм иу фарсӕй кӕсгӕ, мӕхӕдӕг дӕр уым нӕ кусын, нӕ уынын. Иумӕйаг куыст ӕвзӕрдӕр цӕуы, иумӕйаг куыст. Мӕнӕ раздӕр куы уыди, хицау кӕд ӕвзарынц, уӕд ын бартӕ хъуамӕ радтой. Бартӕ та вӕййынц афтӕ, значит, бар ын куы радтай, уӕд ӕй фӕрсӕн дӕр и, значит, ӕмӕ мӕнӕ дын уыцы бартӕ радта ӕмӕ сӕ куыд ӕххӕст кӕныс, зӕгъгӕ. Ам та вӕййы хатт афтӕ, бартӕ йын радтой, значит, уавӕртӕ та йын нӕ сарӕзтой. Мӕ райсом фӕрсынц, уый цӕуылнӕ скодтай, зӕгъгӕ. Уый цӕуылнӕ скодтай? Мӕ зӕгъы, бабар мын ӕй кодтат, фӕлӕ мын нӕ хца нӕ радтат, нӕ мын ед радтат, цы мбӕлы уыдоны, цӕмӕй архайон уыдон. Мӕ куыд хъуамӕ сыххӕст кӕнон уыцы? Абон афтӕ уайы. Бирӕ паддзахӕдтӕ афтӕ уынаджы. Мӕнӕ налогтӕ чи сты, уыдон сты дих афтӕ. Федералон налог, республикалон налог ӕмӕ бынӕттон налогтӕ. Мӕ сӕм вналгӕ ничи кӕны. Зонынц адӕм нӕ адон цӕуынц Мӕскуымӕ, адон баззайдзысты Ирыстоны, адон та баззайдзысты Дзӕуджыхъӕуы. Махӕн та нӕ хабар афтӕ у. Закъӕттӕ афтӕ скодтой ӕмӕ сӕ нӕ бон алы аз ивын у. Горӕтӕн радтам иу аз уыйбӕрц налогтӕ, иннӕ аз та сын сӕ байстам. Горӕты чи кусы, нӕ уыдонӕн сӕ бон сӕ райсомы бонмӕ дыууӕ-ӕртӕ азӕй дарддӕр акӕсын нӕу. Хъуамӕ йӕ зонӕм, нӕ мӕнӕ ацы налогтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзысты, нӕ бюджет фылдӕрӕй-фылдӕр уыдзӕн ӕмӕ мӕнӕ ацы хъуыддӕгтӕ горӕты цӕрӕг адӕмӕн фӕхуыздӕр кӕндзыстӕм. Абон уый нӕ бон уый зӕгъын нӕу. Бирӕ хабӕрттӕ та вӕййынц афтӕ, значит, Конституцимӕ гӕсгӕ, значит, уырыссагау зӕгъдзынӕн, муниципальная власть не входит в состав государственной власти. Отдельная власть. Фӕлӕ хицӕн стӕм нӕ ӕмӕ хъуамӕ нӕхӕдӕг кусӕм, это местное самоуправление. Фӕлӕ абон ӕнӕ республикӕйы хицауадӕй нӕ бон иу хъуыддаг дӕр саразын нӕу. Ӕмӕ алы хъуыддаджы тыххӕй дӕр мӕнӕ нӕ проспект срӕсугъд кӕнӕм, уый тыххӕй хъӕуы цӕуын уырдӕм, мӕ курын ӕхца, раттут ма нын нӕ хорзӕх ӕмӕ мӕнӕ нӕ сӕйрагдӕр горӕты астӕу астӕуккаг уын срӕсугъд кӕнӕм, зӕгъгӕ. Ахӕм фарстатӕ, хъыгагӕн, сты тынг бирӕ. Ӕмӕ раздахынӕй хъӕуы, мӕнӕ раздӕр куыд уыди, лӕджы-иу равзӕрстой, ну, иумӕйаг ӕвзӕрстӕуой, хицӕнӕй. Мӕ йын-иу бабар кодтой, ер горӕт у дӕ бар, ӕмӕ ды хъуамӕ дзуапп радтай паддзахады раз, ацы горӕты адӕм куыд цӕрдзысты, уый нӕ. Ома ды гыццыл закъон аивис, нӕ? Бартӕ ӕмӕ хӕстӕ бӕлвырд фыст кӕд уой? Закъон абон фыст и ахӕм афтӕ дӕр ӕй скӕнӕн, афтӕ дӕр, афтӕ дӕр. Ома ивгӕ куыннӕ кӕна? Фӕлӕ ивын нӕ хъӕуы, уӕд, уӕд нын афтӕ зӕгъут ноджы. Мӕнӕ нӕхӕдӕг ӕй кӕнӕ хъуамӕ равзарӕм, хуыздӕр куыд уыдзӕни, мӕнӕ нӕхи Дзӕуджыхъӕуӕн, уый нӕ. Кӕнӕ та закъон сфидар кӕной. Иууылдӕр кусут иухуызон. Абон радтой бартӕ кӕнӕ афтӕ уӕ бон у кусын, кӕнӕ афтӕ, кӕнӕ афтӕ. Мерд ӕз афтӕ нымайын, мах равзӕрстам Ну, абон, абон цы уынын, уымӕ гӕсгӕ значит, се ппӕт ӕвзӕрдӕр вариант. Чермен, ныртӕккӕ бирӕ ныхас кӕнӕм паддзахадыл, миниуджытыл. Ӕмӕ мӕ уӕддӕр афӕрсын фӕнды, дӕумӕ гӕсгӕ мах, ныры фӕлтӕр, иннӕ фӕлтӕртимӕ абаргӕйӕ, цӕмӕй хызт стӕм, цы фесӕфтам? Ӕз ӕндӕрӕй райдайдзынӕн. Сымах рӕстӕг хуыздӕр у, ӕз афтӕ зон. Мӕ уымӕй сӕрыстыр ут, фылдӕр зонут, фылдӕр уынут, уӕ фадӕттӕ дӕр уӕ фадӕттӕ дӕр хуыздӕр сты, бирӕ хуыздӕр. Мӕнӕ раздӕр цы уыди, мах-иу уӕды цы бакастӕн, мӕнӕ наукон газетты, уыдон абон уже царды ӕрцыдысты уыцы хабӕрттӕ. Фӕлӕ иу хъуыддагӕй значит, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг къуылымпы фестут, значит, нӕ уын фаг кӕны. Адӕм кӕрӕдзимӕ мӕнӕ раздӕр куыд цардысты, раздӕр кӕрӕдзийы куыд ӕмбӕрстой, уыцы Уыцы хорздзинад цӕмӕдӕр нӕ къухӕй ахаудта, значит. Фӕсивӕдӕн дӕр нал и фадӕттӕ кӕрӕдзи уыной. Мӕнӕ стройотрядтӕ уыди, институты КВН-тӕ сын уыди, бирӕ цыдӕр. хъуыддӕгты фӕдыл кӕрӕдзимӕ ӕмбӕлыдысты, кӕрӕдзи хуыздӕр зыдтой. Афтид мӕнӕ ӕрбадзысты, ахуыр кӕм кӕнынц, уырдӕм кӕрӕдзи федтой ӕмӕ та кӕдӕмдӕр Уыди сын ахӕм фадат, цӕмӕй хуыздӕр кӕрӕдзийы базоной. Мӕ ӕнгомдӕр цардысты, стӕй зӕрдӕхӕлардӕр уыдысты. Уый тыххӕй ма уыди ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ адӕм сӕ фылдӕр иухуызон цардысты, иухуызон сӕ. Абон чидӕр хуыздӕр цӕры, чидӕр мӕгуырдӕр, мӕ афтӕ уый тыххӕй дӕр уже дихтӕ кӕнын райдыдтой нӕджы. Зынаргъ машинӕтӕ кӕмӕй, уыдон хицӕнӕй цӕуынц. Нӕ машинӕ чи, уыдон кӕрӕдзийыл тынгдӕр бӕттынц сӕхи. Афтӕ хъуамӕ ма уа, иу кары сты, иу фӕлтӕры сты, ӕмӕ сӕ дих кӕнӕн нӕй нӕджыт. Райсом бон Ӕнувыддзинад нал ис, нӕ нӕй, кӕрӕдзиуыл. Уыцы иудзинад нал и. Стод мӕ гӕсгӕ адӕм зӕрдӕхӕлардӕр уыдысты. Кӕрӕдзийӕн мӕнӕ искӕй фыдкой ракӕнай, ӕндӕр цы ма цы радта афтӕ. Раздӕр-иу кӕрӕдзи ӕппӕлгӕ кодта, уый ахӕм лӕг у, уый мӕнӕ афтӕ хорздзинад. Ӕмӕ уыдоны кой фылдӕр кодтой, ныр та ныхас куы кӕнай, уӕд мӕнӕ уый афтӕ у, уый нӕ йӕ фыдкой. Политикӕйыл ахӕцӕм, уый нӕ бӕззы, нӕ нах. Ӕз та афтӕ хъуыды кӕнын, хорз хъуыддӕгтыл мӕ хорз адӕмыл хъӕуы дзурын фылдӕр. Фӕстӕмӕ гыццыл нӕ цард раивӕм. Мӕнӕ размӕ хи чи ппары нӕджыт, уыдон хъуамӕ разӕй ма цӕуой. Разӕй хъуамӕ цӕуой хуыздӕртӕ. Адӕм аргъ кӕмӕн скодта, ӕмӕ адӕм кӕй нымайы хуыздӕртӕй, уыдон хъуамӕ разӕй цӕуой. Раздӕр-иу зондджын лӕг мын афтӕ загъта, нымад лӕгмӕ-иу раздӕр рагацау бацыдысты, мӕ йын загътой, райсом ма мын мӕнӕ мӕ хорздзинады мӕ фарсмӕ рлӕуу. Рагацау ын-иу дзырдтой, мӕ йӕ кургӕ кодтой. Ныр та бирӕтӕ сӕхи размӕ ппарынц, ӕз уыдзынӕн, зӕгъгӕ. Зӕгъгӕ дӕр ничи фӕкӕны, афтӕмӕй йӕхи размӕ ппар. Ӕмӕ ма дӕумӕ гӕсгӕ йӕ раздӕр куыд уыди, афтӕ скӕнӕн ис? Куыннӕ скӕной, тынг ӕнцон у скӕнын. Куыдӕй? Хъӕуы афтиддӕр иу хуымӕтӕг хъуыддаг саразын. Алкӕмӕн дӕр ӕргомӕй хъӕуы дзурын, чи цы у, уый. Кӕд лӕг у, нӕ, уӕд ын хъуамӕ адӕм йӕ къух райсой ӕмӕ зӕгъой, стыр бузныг дын, лӕг дӕ ӕмӕ лӕгдзинӕдтӕ кӕныс. Йӕхи чи фегад кодта ӕмӕ ӕвзӕр митӕ царды чи кӕны, уымӕн та салам дӕттын нӕ хъӕуы. Нуазӕнтӕ мӕ йӕ цӕрӕнбоны дзурыны бӕсты йын зӕгъ, Ды адӕмы хсӕнмӕ цӕуынмӕ нӕ бӕззыс, мӕн цадолы дӕхи ӕндӕр ран искуы бамбӕхс. Мах та йын арфӕтӕ фӕкӕнӕм. Гыццыл раздӕр нӕ загътам, уӕд та адӕймаджы зӕрдӕхудты цӕуыс, ӕмӕ уӕд та ма бонджын у, уӕд та ма искуы дзӕбӕх бынаты кусы. Жанна, ӕмӕ йӕ бӕллӕхдзинад дӕр Нӕ фыдӕлтӕм уыди иу ныхас, уыди лӕг. Мӕ йӕм ничи фтыдта ахӕм ныхас, ӕцӕг лӕг у, кӕнӕ мӕнӕ ахӕм. Иу ныхас-иу дзырдтой лӕг, мӕ йомӕ уже бӕрӕг кодтой, уыцы лӕг цы у, уый, нӕлгоймаг уӕвгӕ. Мӕ йын уыди ныхас, фысгӕ нӕ кодтой, мӕнӕ йӕ гӕххӕттытӕ, цӕмӕй Лӕг-иу куы загъта йӕ ныхас, уӕд ӕй зыдтой, ӕнӕскӕнгӕ йын нӕй тхӕмӕ уый лӕг у. Ӕмӕ кӕд тӕрсгӕ кӕнӕм нӕ бонджынтӕй ӕмӕ ӕхцаджынтӕй ӕмӕ бынатджынтӕй, уӕд нӕ цард цӕгӕйдӕр гуыдзӕгӕй гуыдзӕгдӕр кӕндзӕни. Ӕз зонын ахӕм лӕгты нӕджыд, цӕгӕй мӕнӕ ирон лӕгтӕ чи сты, мӕ бирӕтӕн сӕ къух нӕ исынц, соцӕ сӕхимӕ нӕ уадзынц хӕстӕг. Искуы вӕййы мӕлӕ зианы, цин хъуыддаджы, чындзӕхсӕвы, мӕ сӕ сӕхимӕ хӕстӕг нал уадзынц кӕйдӕрты. Мӕ сӕ куы бафӕрсӕм, афтӕ, афтӕ цӕмӕ бакодта, уӕд фӕзӕгъыргом, йой-йо мӕнӕ ахӕм лӕг, ахӕм ӕвзӕр митӕ бакодта, кӕлдӕргӕ, мӕ йой, ӕз ын йӕ къух нӕ исын, мӕ йын загътон, хӕстӕг мӕм ма цу нӕджыд. Мӕ иннӕтӕ куы зоной, нӕ, уӕд райсом иннӕ ахъуыды кӕндзӕни, ӕвзӕр митӕ кӕнын, кӕнӕ гадзрахатӕй цӕуын, кӕнӕ йӕхи худинаг кӕнын. Черменердӕм хъусын ӕмӕ дӕ ныхӕстӕ фылдӕр сты ӕргом, ӕргом дзырдтӕ. Масты хай никуы фӕвӕййыс уый тыххӕй? Мӕхицӕн ӕцӕгӕн зиускар дӕн, нӕ фӕцы. Ныронг мӕм ничи ма ӕрбацыди, цӕмӕй мӕ бафхӕрай уыцы хъуыддӕгты тыххӕй. Уый тыххӕй мӕ йӕ царды мын ис ӕрдхӕрдтӕ, ис мын мыггаг. Мӕм Ома, уыцы ныхас дӕхӕдӕг дӕр зоныс, нӕ? Алкӕй дӕр фӕнды рӕстдзинад хъусын, фӕлӕ йӕ куы хъусай, уӕд та зын вӕййы, ӕмӕ хатгай адӕймаг маст ныхас дӕр фӕзӕгъы фӕстӕмӕ. Мӕ дӕ уымӕ гӕсгӕ афарстон. Иу, иу, иу хъуыддаг дын радзурон. Кӕддӕр кӕмдӕр уыдтӕн ӕмӕ лӕууын мӕ Мӕ фарсмӕ чидӕртӕ ныхас кӕнынц ӕмӕ ӕз иу мӕ кой ракод, нӕ мӕ уыны, значит. Ну, зӕртӕ сдзырдта, значит, мӕн тыххӕй. Ну, хъыгаг мын куыннӕ уыдис, уӕд ӕрдӕ исты ӕвзӕр куы дзур. Мӕ сыдтӕн мӕ мӕ хистӕрӕн иу рдхордӕн хъаст кӕнзӕн, афтӕ мӕ афтӕ уыдтӕн мӕ иу лӕг уым афтӕ радзырдта мӕ мӕ фӕрсы, Мадам, чи у, цы у, ма зӕгъын, ай ахӕм нымад лӕг нӕу, йед нӕу, нӕджы дӕхӕдӕг ницы у афтӕ. Мӕ мӕм хъусы мӕ афтӕ зӕгъы. Черме, мадам, вот сол ед кӕныс. Маст дын кӕны. Ердӕм ӕцӕг лӕг дӕ фыдкой куы ра, уӕд дам хъуамӕ дӕ зӕрдӕ фӕрыстаид. Фӕлӕ дам ахӕм лӕг куы дзура, уӕд дам хъуамӕ нымад дӕр ма уа. Уыцы ныхас цӕй тыххӕй уыди, нӕджыд? Бирӕтӕ сахуыр сты стыр ныхас кӕнын. Мӕнӕ рӕсугъд зӕгъон, хуыздӕр раныхас кӕнон. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ лӕг йӕ афтид мӕнӕй рӕсугъд ныхасӕй нӕ вӕййы, йӕ митӕй лӕг вӕййы. Мӕ ӕз цы хъуыды кӕнын, уый куы зӕгъон, уӕд райсомы исчи куы бафӕрса, афтӕ цӕмӕ загътай, уӕд ын ӕй зӕгъдзынӕн, Хъуыды кӕнын Афтӕ хъуыды кӕнын, что цӕргӕ дӕр цард афтӕ кӕнын, фӕндгӕ мӕ кӕны. Куыд уай, уый мӕхӕдӕг мӕхицӕй куыд зӕгъон, фӕлӕ мӕ фӕндгӕ афтӕ кӕны. Мӕнӕй зӕгъдзынӕн, цӕмӕ афтӕ загътон, уый. Уый бартӕ мӕм ис, уӕд мӕм уыйбӕрц ныфс дӕр и, цӕмӕн ӕй бамбарын кӕнон, афтӕ цӕмӕ зӕгъын. Царды та дын сӕйрагдӕр цы у, Чермен? Иуӕй хуымӕтӕги нӕ зын фарста, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн ма алы нӕлгоймагӕн дӕр, сылгоймагӕн дӕр фыццаджыдӕр бинонтӕ кӕмӕн и, йӕ бинонтыл фӕхъуыды кӕны. Ме арфӕ куы фӕкӕнӕм, уӕд адӕймагӕн цы фӕзӕгъӕм зӕрдиагӕй дӕр? Ӕнӕниздзинад, дӕ бинонтӕ нӕ фыдбылыз уой. Мӕ уыдонӕй растдӕр ныхас, ӕвӕццӕгӕн, растдӕр арфӕ нӕй. Тыххӕй мӕ лӕг ӕнӕниз куы уа, уӕд йӕ бон бирӕ цыдӕртӕ у. Бинонты фарн куы уа, уӕд бинонтӕ нӕ фыдбылыз куы уой, уӕд адӕймаг уӕндонӕй цӕуы алы ранмӕ дӕр, уӕд ӕнцондӕр ын архайын. Мӕ тынгдӕр иуыл фӕтыхсы, фыццаджыдӕр уыдон. Уӕд ма дзы ис ахӕм хабар. Нӕлгоймаг хъуамӕ худинагӕй тӕрса, Наджы. Ӕвзӕр ми ма ракӕ, дӕхи ма фӕхудинаг кӕ. Йӕ райдайӕн афтӕ нӕ загътон, мӕн фӕнды, цӕмӕй мӕ цотӕн ныууадзон хорз ном. Цӕмӕй сын мачи зӕгъа, уӕ фыд ахӕм уыди, зӕгъгӕ. Фӕлӕ сӕрыстыр куыд уой ӕмӕ сын адӕмы хсӕн ном куыд аса фыдыраджы, уый мӕ фӕнды. Йӕ миниуджыты койтӕ кӕнын та райдыдтам, ӕмӕ ӕппӕтӕй хуыздӕр миниуӕгыл адӕймагмӕ цы нымайыс, ӕмӕ ӕппӕтӕй ӕвзӕрдӕрыл, стӕй цы нӕ ныххатыр кӕндзынӕ? Ну, ӕцӕг ӕмӕ миниуджытӕ бирӕ сты, значит, кӕй фӕнды адӕймаджы дон Хатыргӕнӕн нӕй иу хъуыддагӕн, гадзрахатӕй чи цӕуы, уыдонӕн. Ой, де знаг дӕм куы рбацӕуа ӕмӕ дын ӕргомӕй куы зӕгъа, мӕнӕ афтӕ кӕнын, зӕгъгӕ, уӕд уымӕй ма тӕрс. Уый лӕг у, Фӕлӕ дын ныхас иухуызон чи дзуры, кӕнгӕ та ӕндӕрхуызон кӕны, уый дӕ сӕрсӕфӕн былмӕ бакӕндзӕн искуы, мӕ уырдыгӕй аппардзӕни. Ахӕм лӕгӕй тӕрсын хъӕуы нӕджыд. Мӕ куы зонай, ацы лӕг у гадзрахатӕй чи уа, уӕд дӕхи дзы хъуамӕ хъахъхъӕна адӕймаг, уымӕ хӕстӕг цӕуӕн нӕй. Ну, хорз миниуӕг та ис афтӕ, значит, фӕзӕгъынц, адӕмимӕ бон цӕрын у. Чидӕр лӕгъз ныхасӕй цӕр, чидӕр йӕ хъуыддӕгтӕ йӕхицӕн кад кӕны, значит, фӕлӕ адӕмы хсӕн аргъ фӕкӕнын цӕйдӕр тыххӕй. Уый тыххӕй ма дӕ фарсмӕ ӕрбалӕудзӕн, лӕгъз ныхас дын зӕгъдзӕни, дӕ бахъуаджы сахаттӕм фӕкӕсдзӕни, дӕ цины дӕ фарсмӕ ӕрлӕудзӕни. Алчидӕр йӕхи хуызон кӕны йӕхицӕн кадмӕ, йӕхи алыхуызон уарзын кӕны. Иуылдӕр йӕд не стӕм нӕджыд мӕнӕ Хорз адӕм. О, нӕ бакастӕй, мӕнӕ йӕдӕй, нӕ уынды кондӕй, нӕ бынӕттӕй, уыдон, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ се ппӕт фӕстӕ хъуамӕ кӕсӕм уыдонмӕ. Йе ӕвзӕр миниуӕгыл та цы нымайыс? Адӕймагмӕ ӕппӕтӕй ӕвзӕрдӕр миниуӕг цы ис? Мӕнӕн ӕрдӕбон нӕ загътон. Гадзрахатӕй чи рацӕуа, ахӕм лӕг. Уый тыххӕй мӕ уый гадзрахатӕй йӕ бон у рацӕуын йе рдхордыл, йӕ бинойнагыл, йӕ цотыл, йӕ хистӕртыл. Алы алы хъуыддаджы дӕр нӕ йӕ бон у афтӕ саразынмӕ иу ныхасӕй йӕ загътон, гадзрахатӕй рацыди, зӕгъгӕ. Ӕвзӕр ми чи скӕна, дӕр гадзрахат хоны. Мӕ йӕ хъӕды кӕмӕн и, ахӕм лӕг, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уымӕй ӕвзӕрдӕр нӕ цард. Чермен, ӕмӕ бӕлгӕ та цӕмӕ кӕныс? Де стырдӕр бӕллицтӕ цавӕр сты? Ну, йӕ афтӕ куы зӕгъон, мӕн фыццаджыдӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ цот сӕ царды сӕхи ссарой, сӕ амонд ссарой, бинонтӕ скӕной. Фӕнды, цӕмӕй Ирыстонӕн йӕ кад фӕстӕмӕ куыд рацӕуа, ирон лӕгӕн фӕстӕмӕ йӕ кад, йӕ бынаты куыд сбада. Абон бирӕ цыдӕртӕ хорздзинӕдтӕ фесӕфтам. Ӕз ма хъуыды кӕнын уыцы рӕстӕг, мӕ Ирыстон иннӕ республикӕтӕй уӕлдӕр лӕуд уыди йӕ куыстӕй дӕр, йӕ адӕмӕй дӕр, нӕ культурӕйӕ дӕр, не гъдауӕй дӕр. Мӕ се ппӕт нӕ нӕ хъӕуы, цӕмӕй та размӕ рацӕуӕм хъӕууон хӕдзарад, фӕлӕ мӕнӕ нӕ не гъдау та фӕстӕмӕ йӕ бынатмӕ куы рацӕуид, нӕ мӕ иннӕ адӕмты хсӕн нын цы кад уыди раздӕр, уый та фӕстӕмӕ йӕ бынаты куы рбадид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй хуыздӕр, уӕд иннӕ хъуыддӕгтӕ ӕнцондӕр аразын сты. Дӕхи удӕн та дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Уыцы фарста дӕр дзуапп нӕ ратдзынӕн. Майол никуы Сусӕг у? На, акторы бӕстыл никуы ахъуыды кодтон. Ма, Низ дын зӕгъдзынӕн. Омӕ йыл ахъуыды кӕндзынӕ ӕмӕ мын фӕстӕ схъӕр кӕндзынӕ. Искуы дын ӕй зӕгъдзынӕн. Хорз. Чермен, нӕ программӕйы райдиан дӕр ӕй куыд загътон, афтӕмӕй мын тынг ӕхсызгон уыди демӕ фембӕлын, демӕ аныхас кӕнын. Ӕмӕ мын уӕлдай ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ де нкъарӕнтӕ кӕй нӕ басусӕг кодтай. Гыццыл раздӕр дӕ ныййарджыты койгӕнгӕ дӕр дӕ цӕсты доны кӕй разылдысты, уый мӕнӕн ӕвдисӕн уый у, ӕмӕ дын дӕ дадзинты цы бауагътой, цы уарзондзинад, цы адӕммӕ зӕрдӕхӕлардзинад, уый дарддӕр рӕсугъдӕй кӕй хӕссыс. Ӕмӕ дӕ абоны ныхас та ӕвдисӕн дӕ мыггаджы фарн дарддӕр дӕу руаджы кӕй цӕры, уый. Ды та йӕ амондзынӕ дӕ кӕстӕртӕн. Ӕмӕ Нырма уал афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ дӕхи удӕн дӕ зӕрдӕ ницы зӕгъы. Фӕлӕ уӕддӕр адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйы рӕбыны цыдӕр фӕндтӕ, цыдӕр бӕллицтӕ ис, ӕмӕ дын уыдон рӕсугъдӕй сӕххӕст уӕнт. Ӕмӕ ма иу гыццыл ӕхсызгондзинад. Мах нӕ уазджытӕн кӕнӕм гыццыл, фӕлӕ зӕрдиаг лӕвӕрттӕ, дӕгъӕлтӕ. Программӕ хины цы сусӕг кӕныс? Ӕмӕ чи зоны, абон ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ нӕ раргом кодтай. Чи зоны, кӕмдӕр-кӕмдӕр арф дӕ хъуыдыты кӕй бамбӕхстай, уыдон дӕхӕдӕг дӕр нӕма схъӕр кодтай дӕхицӕн. Фӕлӕ дын ацы дӕгъӕл уыдзӕн фӕрӕз цыфӕнды зындзинӕдты дуар сыхгӕнын. Цыфӕнды адӕймаджы зӕрдӕйы дуар гыццыл ӕрбазыхъыр кӕнын ӕмӕ дзы фӕлмӕн уддзӕф бауадзын, фӕдмӕл мидбылхудт ӕмӕ фӕлмӕн ныхас. Дӕуӕн та уый уайы, ӕмӕ дын уыцы миниуджытӕ сӕфт ма уӕд. Зӕрдиагӕй дын ӕй лӕвар кӕнӕм. Стыр бузныг. Ахӕм лӕвар мын никуыма ничи скодта. Бацархайдта. Стыр бузныг. Бузныг дӕуӕн дӕр. Ӕмӕ мын уӕлдай ӕхсызгон у, бӕрнон адӕймаг уӕвгӕйӕ кӕй нӕ фесӕфтай адӕммӕ уарзондзинад. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕм абон чи каст, уыдон дӕр ӕй бафиппайдтой. Жанна, стыр бузныг уын. Мӕнӕ абон ӕз кӕй радзырдтон, нӕ, уыдон, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыйбӕрц никӕмӕн никуыма радзырдтон. Ды мын Уый мын ӕхсызгон у. Ды мӕ хорз ракъахтай мӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дзурӕн цы нӕ уыди, уыдон дӕр дын схъӕр кодтон. Къахгӕ дын нӕ кодтон, зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ ныхас кодтон. Дӕ фарстатӕ зӕрдӕйы цыдысты мӕ цӕгӕй дӕр зӕрдиаг ныхас кодтон. Иу ныхас дын зӕгъдзынӕн афтӕ нӕ, уый афтид дӕуӕн нӕ, фӕлӕ адӕм алкӕмӕн дӕр нӕ аргъ хъуамӕ кӕной адӕм. Адӕймаг йӕхӕдӕг йӕхицӕн аргъ куы кӕна, уӕд кӕдфӕндӕр фӕрӕдийдзӕни. Ӕмӕ цӕмӕй ма рӕдийӕм, уый тыххӕй байхъусын хъӕуы адӕммӕ. Уыдон хсӕн дын цы ном и, цы кад дын и, ӕмӕ дын уыдон цы аргъ кӕнынц, уый. Ӕмӕ дын кӕд уыдон хорз аргъ скӕной, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ дӕ царды къахдзӕфтӕ уыдысты раст, ӕмӕ сӕ хъуамӕ мауал фехалай кӕрон. Уӕлдай ӕхсызгон та, ӕвӕццӕгӕн, уый вӕййы, ӕмӕ дӕ мад дӕ фыды фӕдзӕхстытӕ рӕсугъдӕй кӕй хӕссыс дарддӕр. Разы дӕн демӕ, мӕнӕн дӕр-иу мамӕ мӕ папӕ афтӕ дзырдтой ӕдзухдӕр. Мах дӕ не ппӕлӕм, адӕм дӕр ӕппӕлынц. Ӕмӕ иугӕр исчи нӕ ныхӕстӕй исты зонд рахаста, иугӕр искӕй зӕрдӕмӕ фӕндаг ссардтам, уӕд нӕ дыууӕйӕн дӕр уыдзӕн ӕхсызгон. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон адӕймаг Зӕнджиаты Чермен.